Okay, a very Tommy Conshot the radio new con ústá tú á dar néisiúirí faoin obair atá siúlagah sa Comhairle am líne. Tingam gúil sibh a ceiliúradh Chomhairle mór am líne. A bhís ná a radio an cadé an Chomhairle seo? Tommy de Chomhairle fithe cúig bliain an bhfód am líne agus doniú an Comhairle Contae Fhine Gall I nídig nócha cethir agus nuair bhí an Comhairle Contae Fhine an agus Ryan siad idir an trín agus bhí sin an táhachtach den ceanta seo gus an istá an ardefig bunithe áras an Contae an seo I sword agus freisin I Bhlainséir agus tá sé an bhfuil an bhfuil efig lonithe sa ceantar. So sin was Tommy de ceiliúradh agus tá go leor planna agin tá branda nua agin tumblin so agus freisin by me de ceiliúradh an rud le chocolate céiles in a cóirlóirí an atá an inis agus an sean cóirlóirí agus daoine mar sin by ócáid mór á ceiliúradh mar sin agus ócáid eile. Nu atá flavours of Fingal siúil sa sora by Caisleán an sin modulus darna an ceantar agus mar sin de, by rudís na pápéir agus just glór slína by me de ceiliúradh an rud agus tá síomh nua á cruthú agin níos freisin agus tá sé go amach bhfuil míid chun an síomh sin a thuirteach le linn na bliana starúil seo. So by sé sin ag teachtamach I mi aibreán. Okay, Bóilm ólasá Mariana cúpla ábhar eile atá go mór I méil an fphobal an seo Mariana clé modulus an Comhairle. An rud an bhór, chunas a gáil libh modula tógáil tithí nua sa Comhairle? Tá is five an bhór é sin ach an seo Fhine Gall tá míid chun tosaí modulation spricin atá agin online like Cromwell míle ségéid like áitina le cónaí an do buine nóirí agus tá sé sin tá sin chun tosaí an spricine a bhí agin an thing agus feib mórí agus tá míid ag dulní le leis an feib sin I go leor slíte tá míid ag ceannatithe tá míid ag tógáilte muid féin ag aibú leis na éhéid they approved housing bodies ag tógáil sé tá míid ag cordíní sé in árasán príomháideacha mar leis an scíim hap tá sin anna úsáide question gus gaiimid tithe a áil do gcuoine so sin an rud daoine tá gantíad an gaiimid áte éigeanna áil dóibh agus freisin tá míid ag obair a cóirithe na tithe tá agin onas na mé géon ceandan na tithe tá agin full agus tá míid chuir na bóthir tá bóthir mór nua chur isteach agin I Domhnach Bat agus tá sin ons go mai tithe mai míid go náil tithe nua a thógáil sin agus ag obair leis an planála man a planála an seo tá míid ag éirí obair a cínte go bhfuil gachfud in áard ans go mai na daoine na tógálaí tithe in an tithe thógáil bíd féin freisin so tá míid ag dul le leis an feib híomh an slite éagsúla agus ba cínte tá míid ag tógáil tithe freisin agus bhd what níos mó tithe á thógáil níos mar sa bhí tá agus tá an like tá cúpla siomh arsúil agin féin ba freisin tá go leor tá níos mó ná chuige siomh a thógáil just sa Contae in omláin so tá lá arsúil ach tá sé deachcha tá sé bhíle duine fós ar an liste agin agus tá caiimid don le lei sin is rud mór don tíir go léir like but tá muid na féin I Fingal tá muid chun tosaí ó híomh na spricine so is rud maithe sin. Okay, thuing mé tuairis go déanaine go mbeadh an airneall tííochta ag gathú agus go bheith níos mó arasán a dógáil an mhacan seo seachas tithí an éon álas a go faoi seo? Tá sé sin like just
bhfuil an níl lán os an faoi sin, but tá an sais so clán atá an now, so no Saileach atá an níos tá sé ahrithe tá an daoine na gcónaí lo féin ó beidir Saileach níos lú agus mar sin de agus freisin like ó híh as spáise tá sé níos éasca like a lá áras an choiristeach in áit, but tá gála sé like no le Saileach tá gála sin níos lú mar tá tá Saileach wat níos lú an is nó mar bhí like thing tá hen so tá gach sort tá mí déanamh le gach sort tííochtas na tííocht do daoine gan seandíine daoine le disabilities agus mar sin de freisin like tá gach sort tííochtaí agus sin cuiide Okay. Ceisiarnach maidir le cuasaí tíochta ceismhór caitheanna bheith réiteach na faibe gcuin maidir leis an aspa tíochta I Fhine Gall an bhfuil iscut. Sin ceist anna dhheacair. I mean tá an faibe áréiteach ach tá sé glíd ag tá sé ag méadú islís eile so tá muidir dul le leis agus tásúla an gcuid. Na plan agus na rudí atá mí ag fiosú tá an rud ag fiosú I gcónaí sin é le níos sé go don is fí tá sé fiosú le ba sé ba an aibán I gcónaí like ire but ní bhaid sé comór tá sé inis. Okay, leanimiidir ag fhí ábhar eile lear mé leat ar Raidió timpeall bliain go le ó héin agus learmuid fhí serviceí Gael agus a Chomhairle freisin chunatá gairí libh ó hinní le ó héh serviceí Gael de sa Chomhairle slátáineáin. Tá gaibre go agin agus tá mí é chuir na serviceí go léir a fáil tu agus sinní na firmacha inward mar sin atá tá siad san agus sih nua as if an nach an gréis antá se sin bei se sin in réil go freisin an cean nua agus tá mí déanamh lán ó híh imachtaí agus sa sin go goach cos tá sé antáchtach don teanca go mbeidh sé feicálaach in muis sa phobal agus bhí trí ócáid agam an seo in san áras an Contae an orí bhí cean deachtain na Gaeilge cean nuair bhí an phláisiúil is ord agus cean eile ag deir na bliana so bhí sin goach go bhfuil daoine teach sa áidefic an seo agus gláis Gaeilge an seo agus nuair bhí flips Fingal an siúil bhí pop-up Gaeltach tá hí an phlá is ord an orí bhí sin a lá an Gaeilge le leistáil ort an sin agus tá go lá Gaeilge siúil san Ireland a freisin bhí Glas Baile Bhlainséir siúil mór imacht an siúile siúil I mai Bhlainséir sa Ireland mí na saona agus bhí lán páistí an na Gaelscoile so tá míid gobar bí míid gobar leis na Gaelscoilna agus na scoilna an chun just chun an Gaeilge a bheith nádúrtha I measc an phobal so sin bhd eile like tá na serviceí an áfach freisin but ní bhíon a lán ni bhíon Londíine ag leabhar serviceí tú Gaeilge ach nuair atá siad tá mí déanamh gach iireacht leis na foirne atá agin cos ní bhíon tá daoine tá lista agam donna daoine le Gaeilge intas na bhana go léir ach ag an am céine níl an daoine an so sa gá míid dul le sin freisin tá míid géirí na serviceí atá fáil ba caiine an foirne bheith an leis an combination dhéanamh but an bhfuil Steve Grace an dá theanga go gcuin a gcuimhanis? Tá sé sin go héintach sin dó cé an bhhaid Leanimiidir ag bhí ábhar eile tháinig mé tuairiscí eile le déanaí grá go nach bhfuil lán únairí madrií sásta libh sa Chomhairle an féidir a rá déann a rís cadé seasamh an Chomhairle maidir lei seo? Well an rud atá an tá fótlaithe nua taketeach I hainsisteach I 2017 agus an rud atá an tá áitne sna páirceanna inis gur féidir leis an madu a fés ar gan an
an leash ach anish ach in Ochnella Caisleán fair but so tá níl dín is cuiidir na únaí madra sásta sin but tá London na únaí madra anna hásta sin cos tá bín siad sásta an madra fair an chéad agus no bín siad ag siú leis an madra agus bín madra eile ag bhuihart níl siad sásta sin but an rud atá an caiimid na parcanna bheith fáil do gach duine sin é tá daoine le páistí an tá gach sa duine ag pointú as na parcanna agus tá sé tábhachtach go bhfuil siad gomach do gach duine so is féidir a daoine madra bheith gan an chéad maidin go tí héin déag like tá go leor deis ag daoine bheith an leis an madra una scuile madra faoi smacht like sin an tain tá sé an tábhachtach go bhfuil madra faoi smacht ach caiimid na na parcanna bheith sábháilte agus oscailte do gach duine agus caiimid na smaointí gach duine thuirte fáil so bhí seacht hí róseo agin nó bhí na fótalíthe sin le teach na thuirteach agus thumarach agus bhí golóir bhí Comhairle Contae a siúil le sé bhí agus Fionntain deis ag daoine a tuairmí a chuirne bhfuil na madra lo agus sin an an méid go bhí agin bhí orin agus fualamar leis na únaí leis an grúpa sin bheith nóla agus táid chun bula láirís chun go maiid siad sásta leis an méid gotáin agus táid ag dul le cúpla multaí a bhí acu doing an seo but táid sásta bula lá agus fualamar lá agus táid chun bula lá a rís but le an rud an caithí an na parcanna festivalta agus oscailte de gach duine. Thula mé sin go raibh Comhairle Contae Fhine Gall agus de réir an Comhairle Contae dúirt fór na níní go raibh siad ag aontu libh nach dúirt? Ó dúirt agus súil mé bhí rud ar newstalk agus bhí seachta fan géad le ar son freisin tá gachta tá daoine nachfuil sásta but tá go logo daoine go bhfuil sásta freisin leis an agus bhí gá leis na fótalíthe nua. Okay, chun teachtadró dhearr an agla Bernie tá na townchán áitiúla a Fingal agus timpeall na tíre ag tarlú mí bhealtar tuigim go roinnt áirithe mhór an multa ó thaobh na teoran donna toghharda a Fingal ar bhaid leat introduún beagání faoi seo ó thaobh an Comhairle? Yeah, tá by bhí cuaig ceantar an agus níos by seachtain tá siad áirithe ó thaobh by Baile by cuaig Cill an sin agus by cuid den áit a bhí Baile tá ceantar nua Ros ó agus lusca agus by cuid den ceantar a bhí Baile by sin is an ceantar sin tá sóir áirithe freisin agus gá bailile cúig tá ahrú freisin tá ceantar nua sin angar agus sin by cúig Cill an sin tá Binn Mullach Íde mar an ggéin an Domhnach ach tá Caisleán Cnucha agus Bhlainséir Mullach Eadrad ahí freisin tuisbe. It's just an rud a bhí an ní bheith siad sásta bheith na ceantar róir bhí ocht Cill I Baile agus níos or agus ní bheith sin sásta so bhí so tá siad ahí ná bhfuil sort of tuiscin an agus tá agus bhí siad géirí freisin go mbeidh na bailse móra in éon ceantar bháin agus tá sé sin déanta le sord nílach ceantar ceantar bháin I sord agus tá cuid de bhí sord tá sin hecutí lusc agus so tá just ahí mar sin so tá sort of ahí a hart so just gaidíní bheith so bheith cínte go but just an cean nuatá an angar tá sin nua agus tá cean eile by sin ahí but tá I sví bháin dín ceap go bhfuil siad callú Cill but tá siad callú Cill ach tá siad callú ceantar mhór tá dul leis na Cill sin so Baby, close on an a bhar seirí thar na mé atá macrán
Okay, Bernie. But she just comes out the Raidió in your reach. Gormy and Mike got a suck chuck there and or Sutter Imin too, or might not there with a little rod there, sorry? No, Sinead, I go yet to Kate will shit near shot me and ish, but Tommy shake Tusno Macani shake all food to Yacht so by Imactier shoe log in galore Imactier shoe like St. Ireland August and show up by Imactagam and show a lot of me Martha just Ia Kyola seems it and show August I shouldn't say an Ashkatania as Simaka chucked August Spice gone on and Elgar shoe links on it Seamus in the centre and Shin Sanal Agus glor was the eile, but just be it for amach the languager na me an hoshi agus leis pan tolas glare fall shin but shinny